Dros y penwythnos oedd Menter Iaith Bro Ogwr yn dathlu phen blwyddyn 20 oed. Nos Sadwrn roedd yna gyngerdd mawr gyda Alice Williams a'r prif weinidog Carwyn Jones yno hefyd. A phan dydd Sadwrn, wel, codi ymwybyddiaeth o'r Gymraeg oedd yn bwysig, gyda bach o help gan Sally Mali. Mae Menter Bro Ogwr yn dathlu 20 mlynedd eleni ac heddiw dyma yw'r digwyddiadau gyda taith Sally Mali a'i ffrindiau o amgylch tref Pen-y-bont. Mae pawb yn nabod Sally Mali a mae'r fenter eisiau codi ymwybyddiaeth o'r iaith Gymraeg ac allu fynd o amgylch y dref, siarad gyda pobl, ysbrydoli nhw i ddefnyddio'r iaith ac i fod yn clwm o prosiectau'r fenter. Wel, ni eisiau cefnogi Menter Bro Ogwr achos maen nhw'n dathlu i pen-blwydd a ni'n gwybod bydde Morgan fan hyn eisiau gweld Sally Mali. Dwi wedi mwynhau gweld Sally Mali heddiw. Mae'n ffantastig i weld Sally Mali yma heddiw i plant yn dathlu i pen-blwydd 20 mlynedd. Fi wedi meddwl bod e'n gred bod pobl ifanc a pobl hyn yn gallu cyrraedd y hi. Wedi mynd yn dda, mae flaw wedi aros i ffwrdd hyd yn hyn. Mae lot o teuluoedd wedi gweld ni a dod i gweld Sally Mali, a mae Sally Mali wedi joio hefyd.